So. Oh, hier i unne, servus, grüß euch. Dann probieren mer die Gaudi mal. Jetzt hat's ein bissel länger gedauert. Weil. So. So, schauen wir mal, ob die ganze Scheiße da hinhaut. Das ist ein Teststream sozusagen. Da laufen wir jetzt ein bissel drum rum und sieht noch jeder, was ich da so tue. Weil ich wieder extrem dumm schaue, ja. So. Was haben wir jetzt da alles beieinander? Audioausgabe. Was haben wir da? Razer Lautsprecher. Boah. Jetzt kenn ich mich nimmer aus da. VLC. Das ist. Haben wir da noch Hintergrund? Ja. Wart ein bissel. Probieren wir's mal. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Ist das laut, Alter? Spinnst du? So. Der Coldplay ist schon auf 1000 gekommen, bist du narrisch. Die hauen da rein, die Burschen, das ist der Wahnsinn. Wir haben Kisten aufmachen, nicht fertig. So, der Sport brauchen wir auch noch. Krieg wieder nix. Stream Manager. Machen wir da. So, dann hoffen wir, dass er was sieht. Sieht. Seh ich. So. Jetzt hab ich tatsächlich, ich weiß nicht, wie lang, 4 Stunden aufgefriemelt, bis die zweite Kamera da hingebracht haben. Und ja, es hat funktioniert, wie man sagt. Aber frage nicht wie, gell. Ah, der Wahnsinn. Alter. Aber schon eine Stunde zum Kisten aufmachen, du. So. Geschätzt, Habsburg. Honey Badger Stoner. Direkt einmal schauen, was ich da so. Stoner war auch mal nicht schlecht. Sieht man mal Bomben, Alter. So, der Lazi Bazi. Jetzt gehen wir da mal durch auf die Was hobn jetzt do üwwerhaupt für en Schwachsinn? Was kumm i denn do üwwerhaupt? Aha. Also, kumm i uff 60 un do des Gleiche. Aa noch so viel. Des is schun net schlecht, gell? Awwer do brauch i dann nochmol, des is e bissje viel. Ah, do geht's nochmol. Ah, die kann i net ändern, oder? Is des Scheiß. Ah, den kann i ändern. Do hammer nochmol an. Zack. Was hammer jetzt? Ah, 58. Des langt eh. Des haut so richtig ei. So. Was braucht ma? Braucht ma noch was Tägliche? Was hammer do? Washington. Des mache ma jo glei noch. Washington. Hotel Washington, wo is denn des? Des. So, servus, Moment. Jetzt probiere ma's mol so, dann brauch i net so laut reden. Servus, grüß eich un habe die Ehre. I bin e bissel, hoppla. I bin e bissel gedrückt heit, weil, ja, is noch früh. Un i derf net so laut reden. Un i mag jetzt net mit fünfe spielen, weißt. Sie haben das Hotel Grand Washington erreicht. Okay, los geht's. So, jetzt haut's uns wahrscheinlich instant wieder aus den Socken. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Erhalt von goldener Kugel. Wenn Sie drin sind, gehen Sie zum Atrium. So, ram, dam, dam, ram, bam, bam. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ich gehe nach oben zur Geisel. Alle Mann ins Atrium. Also wenn's funktioniert, is des echt gut, awwer i hab jetzt gehört, bei manche funktioniert's irgendwie net. Kein Plan warum. Irgendwie. Irgendwie, ja. Hab i jetzt e paar Mol gelesen, ah, bei mir geht's net, bei mir zählt's net. Ja. So e Scheiß, oder? Goldene Kugel fertiggestellt. Ja, erst. Jetzt kimmt mei Beutel wieder weg, des is super. Des is aa so e Punkt, des was i net versteh. Mitten an den Spielen macht ma mol Vollbild zu, geht in Fenstermodus. Natürlich hakelt's dann, ne? Weil's ja net gewollt is. Wenn mol ener e Idee hätt dazu, des wär net schlecht. Er ist in der obersten Etage. Nehmen Sie die Treppe rechts von den Aufzügen und schlagen Sie sich durch. Also wie gesagt, i spiel do un dann uff emol geht mei Vollbild zu un dann hängt die ganze Gaudi wieder. In der Zeit seh i natürlich aa net, was i mach, beziehungsweise mei Char bleibt einfach steh un geht nix weiter. Also von dem her weiß i net, was des, bin i noch net draufgekommen, was des jetzt wieder is. Manchmal dauert's e ganze Zeit, dass sich des so verhält. Un manchmal passiert's e paar Mal hintereinander un da schaut's ganz schön alt aus. So. Schwere Verwundung entdeckt. So e Arsch. Sinnloses Dummrumlaufen, ja. Ich habe einen Haufen Munition gefunden. Ich werde sie sprengen. Dogfood. Okay. Das habt ihr davon, ihr dämlichen Hurensöhne. Alles in Ordnung bei dir, Katze? Diese Explosion war heftig. Ich hoffe, ich atme kein Asbest ein. Ja, das hoff ich aa für die. So. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Agent hat goldene Kugel erhalten. Passt, hat er gesagt. Da han er so Kisten, schau. Eine M60. Passt. Wenn mer's brauchen kannten. Die war aa mal net schlecht. So is irgendwie gut, ich weiß aa net. Ich bin auf dem Dach. Warte auf Verstärkung. Ich kann sie sehen, Kelso. Und den Saint? Ich weiß nicht, wie er aussieht, aber da oben. Den Saint haben wir nicht. Nicht sehr lange. Schubidubidubidubidu. Nee. Komm. Na, du net. So. Boah. Sauber einisitzen da im Stuhl, weil sonst. So, jetzt. Und los geht's. Und los geht's. Wo sin denn die alle? Ah, da sin se. Jetzt langsam werden. Wir müssen seine Panzerung durchdringen. Er holt da was aus, oder? Der Arschgesicht, du. Jetzt hat's ihn aber. Noch einer. Da ist noch einer. Boah. Hat mich ja fast weggebombt. Ja, das war's dann. Also Power-Leveln is ein wenig übertrieben, ja. Ich mach halt die täglichen und den ganzen Scheiß. Das is grad noch von gestern drin gestanden. Gehen Sie und kümmern Sie sich darum. Ich hol Eleanor. Power-Leveln, da müsst ich Open Map und dann bla. Is a lor. Irgendein Fahrt. Ich test jetzt eigentlich grad den Stream, ob die zweite Kamera herholt. So, jetzt. Kuckuck. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Agent hat goldene Kugel erhalten. Manny, ist Odessa zu sprechen? Ich hol sie dazu. Odessa? Kelso hat Neuigkeiten. Wir haben Eleanor. Geht es ihr gut? Ja, es geht ihr gut. Ich bringe sie nach Hause. So, zurücksetzen da, was haben wir jetzt da überhaupt? 144, die hab ich gestern gemacht. Is ja schon mal was, gell? So, dann haben wir schon wieder acht Kisten gekriegt mit dem Schmarrn. Das halt's da einschellen nicht aus. So, da haben wir alles. Was brauchen wir jetzt nur da? Downtown East. Na, doch. Downtown East. Downtown East, das is eh das, oder? Blick. Downtown East, ja. Irgendwas, da müssen wir das da machen. Ja, gut. Downtown East. Mich ein bissel kleiner machen da. Oder? So. eine Kugel zusammen. Oh, Scheiße. Oh, schon wieder. Wo ist die Tronix? Sieht man's dann eher a wenig, wenn ma tatsächlich das Bild wieder abkackt. Weil ma am Bildschirm a bissel sieht, hab ich gesehen. Weil ma am Bildschirm a wenig sieht, hab ich gesehen. Muss erst die Kameraeinstellung noch richtig finden. Ich glaub, dass das, wenn ich über die Schulter film, von mir gescheiter ist. Ah, eh, wurscht. Was geht jetzt da wieder? Zugangsschlüssel entdeckt. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ist doch narrisch. So. Ja, wurscht, was du machst, kriegst immer einen Punkt. Oder zwei. Da ist auch noch so Kisten. Aktivitäten. Ein Nachschubkonvoi in der Nähe. Laufen wir schon wieder einen Arsch weg da. Na, jetzt hat's ausgeschalten. Thomas. Na, geht noch. Wo ist denn der? Ja, wo sind da hin? Ah, da eine. Okay. Verbündeter Kontrollpunkt in der Nähe erkannt. Sich nähernde Feinde erkannt. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Warten die. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Die kommen da oben daher. Goldene Kugel erhalten. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Nachschublieferung eingenommen. Sich nähernde Feinde erkannt. Nachschublieferung eingenommen. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Sich nähernde Feinde erkannt. Ja, wo kommt denn der wieder? Ja, wer? Die hab ich, die brauch ich noch. Gespannt, was das jetzt XP bringt, wenn wir das haben. Auf alle Fälle so weit, dass es schee wird. Alle Kisten sind nun leer. Gut. Nachschub erfolgreich geliefert. Hat's zahlt? Hat zahlt. Gut. Was hammer noch? Da is noch einer. Is schon alles niedergerennt. Das is der Blödsinn. Du verreck, aber wenn ich net seh, wo die daherkommen. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja, genau, wo? Da is auf alle Fälle mehr Kisten. Ich glaub allerdings auch. Sich nähernde Feinde erkannt. Wo? Wo sind denn die? Da kommen noch wo daher. Mach mal auf die Kisten erst. Nur net aufmachen erst. Brauchst den Schlüssel? Nachschublieferung eingenommen. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja, tu mir. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Sich nähernde Feinde erkannt. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Wo denn? Hallo? Sich nähernde Feinde erkannt. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Das glaub ich ja. So. Noch so Kisten. Noch so eine Kiste. Ja, dann brauchen wir noch einen Stützpunkt. Alle Kisten sind nun leer. Hervorragend. Nachschublieferung erfolgreich. Einen Stützpunkt zum Spenden. Nehmen wir den da. Ein Vorteil bei dem Set ist halt, dass ich nix aufbauen muss. Ich weiß nicht, ob's noch besser geht. Wahrscheinlich. Danke. Wir müssten voll versorgt sein. Ja, das hat jetzt nicht gelangt. Nehmen wir den noch. Hab ich noch gar nicht aufgemacht, schau. Geschicklichkeit erhalten. So, wo ist der Meister? Der ist da unten. Ja. Bleibt ein Stecknadel auch noch hängen da. Jetzt. Wir sind einstweilen voll versorgt. Das passt. Was benannte Gegner brauch ich noch? Kopfgeld. Haben wir da irgendwas? Catfish. Cat Temple Rats. Ja. Die Temple Rats. Die passt. Da wird's mal schnell hin. Verbündete Kämpfer entdeckt. War das nicht grad vorhin schon weg? Na, ich weiß nicht. Ich hätt schon gemeint, ja. Ich muss ein wenig leiser machen, aber sonst mein ich zuerst 10 Torwurschtel. befindet sich in Ihrer Nähe, Agent. Gut. Da is ja schon mal einer. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Goldene Kugel erhalten. Und jetzt? Was is das für eine Location da? Sagt mir jetzt nix. Ja, der hat en Scheitel da. Goldene Kugel fertiggestellt. Hast gesehen, wie mir der wegsemmelt? Oh, die Ehre. Funktioniert wieder alles unglaublich. So gute Regenerierung von der Rüstung. Hat aber weggefackelt. Oh. Das ist das Ziel, Agent. Ja. Jetzt gar nix mitgekriegt. War da wer? Oh, ich war ja schon lange. Ah, okay. Hammer fertig. Projekt beendet. Da hammer noch einen. Kriegen wir auch noch. Falsche Richtung. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Da geht's runter. Bekleidungsschlüssel kriegst du auch noch. Yes, das hier Invent is auch noch. Bekleidung, na. Das ist Ihr Ziel. Wo denn? Ah. Hab ich jetzt da oben einer übersehen, oder? Oh, was ist? Mistsau versteckt, sag einmal. Ah. Das ist schon wieder lustig. Wie es aussieht, haben Sie sich ein weiteres Kopfgeld verdient. Gut gemacht. Aha. So. Was hammer da jetzt gekriegt? Nicht einmal so schlecht. Eine D50. Da hammer Ivy Negev. Ja. Is schnell. So, der da. Nochmal, einmal. So, wenn einer die Bibliothek noch net voll hat und den ganzen Scheiß da. Ja, die hast dann am Schluss von dem Event definitiv voll. Weil du kriegst so viel Kisten, dass schon Wahnsinn is. Ich brauch halt so, ich programmier nur mehr Makrotasten zum Kisten aufmachen, echt wahr. So. Jetzt. Hammer noch is da. Hammer net. Mal schauen, ob da noch was abgeht. Da waren wir nicht. Ja, ich spiel nochmal. Nein. Wird nix gewesen sein. Angriff, die, genau, unbedingt. Scheiße. Ja, net. Ja, da hammer keinen. So ein Schrott irgendwo. So. Nochmal was. Hat noch net gelangt. Da fallt mir jetzt grad zwei. Ich hab jetzt da Waffenschaden, Rüstungsschaden. Dann hab ich da Waffenschaden. Dann hab ich da Explosionsschaden, brauch ich net. Aber das is net schlecht da. Na eh, wurscht. Funktioniert. Wenn's funktioniert, is gut. Hammer jetzt da was dabei? Ah, da, schau. Aha. Ah. Dann hab ich den auch auf Maximum. Perfekt. 12 von 12. Na, da hammer alles, da hammer alles. Hammer auch alles. Hab ich eh alles. Na, da geht auf Maximalwert noch einer. Das is für einer. Hä? 11,7. Ah, Scheiße. Naja, viele haben jetzt schon gesagt, na, das Spiel, das deinstallieren s', weil's so scheiße is und überhaupt und ich weiß auch net. Müsst jetzt sagen, bei mir net so. Was hammer jetzt da noch? Pathway Park, Geschwindigkeit, Pathway Park. Gibt's da was Gescheites? Nein, auch net. Manning zu, oh, legendär. Oh. Das Mundkuchenprojekt, jetzt bist du aber blöd, oder? Das hab ich eh schon gemacht. Wöchentlicher Abstieg. Den Abstieg auch noch spielen erst. Na, na. Hoppala. Einen wunderschönen guten Morgen. Nein. Abstieg. Muss jetzt echt einen Abstieg spielen, Alter. Scheiß da. Is aber blöd. Da krieg ich da XP. Aber wenn ich rausgeh wieder, oder? Kampfsimulation aktiv. Was is denn jetzt? Das is 5:45 Uhr. Oje, oje, muss da wieder eine Stunde Zeit nehmen. Sagt's mir, Abstieg oder Open World, ha? Aber ich weiß nicht. Abstieg is aber ein bissel fad. Und eins, zwei, drei. Oh, der is gut. Der is ganz gut. Da hackelt ma da nochmal durch, ey. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Ja, eh klar. Fangen wir da mal an. Terroristenkontrolle. Ja, ja, eh wurscht. Ziel im Visier. Ja. Ziel wurde getroffen. Au. Goldene Kugel wird vom Gegner Sonst noch was? Aua. Ihn erledigt. Da ist einer. Ja, ja, da is einer. Erhalt von goldener Kugel. Wo sind sie denn überhaupt? Schon wieder kein Plan mehr. Da, wo ist denn der abgehauen? Da ist er. Zugangsschlüssel entdeckt. Was? Und da oben zählt's nicht. Boah, jetzt bin ich am Arsch. Ah, nicht. Klick gehabt. Ja, das meint. Medizinische Hilfe erforderlich. Ey, übertreib nicht. Ich blut da noch nicht einmal. Und wieder einer. So, was haben wir jetzt da noch in der Nähe? Muss ein Haufen Zeug sein. Aber fangen wir da hin, da. Das is wieder das blöde Ding da. Da weißt du aber nicht, was du hinrennen sollst. Echt unglaublich. Na, das is so verschachtelt dort, das geht mir jetzt mal am Arsch. Aber wirklich. So, dann haben wir da mal eins, zwei, drei, vier. Na, ich fang bei dem an. Schon wieder eine. Ja, genau. Geh halt raus da. Ist eine goldene Kugel. Schmarrn. Aha. Warte mal. Feinde erkannt. Eine gute nehmen da. So. Was für ein Wichser. Ah, da. Alter, deine Wurstwurtel. Und von oben zählt's nicht, hab ich schon mal gesagt. Boah. Aua, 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 aua. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Bist denn du mit deinen goldenen? Du sollst von da oben nicht runterschießen, du Trottel. So, jetzt hat sie zurück. Wo ist der andere? So. Haben wir aber noch mehr Muskel gehabt, du. Gut gemacht. Wir haben's durchgestanden. Ja. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Das war knapp, Agent. Danke, dass Sie mich rausgeholt haben. So, was haben wir da? Kopfgeld auch noch machen. Ja. Warum nicht, gell? Servus, grüß euch und einen wunderschönen guten Morgen. Wer is denn da am Samstag schon, nein, Sonntag schon so früh wach? Gibt's ja gar net, oder? Verbindung zum Chat getrennt. Das is aber gscheit. Warum is der Chat getrennt? Der Opa Nolli hat mich geraidet. Ah, danke schön. Drum geht der Chat net. Das passt. Denk mer schon, warum hab ich auf einmal so viele Zuschauer? Interessiert da sonst keinen, was ich mach? Ich spiel so a bissel. Schau, jetzt is er kaputt. So. Den da nochmal runter. Wo bist denn du da? Du gehst da gar net her. Wir sind einer weniger, gesehen? Einer weniger, genau. Der gehört da gar net dazu. Goldene Kugel fertiggestellt. Boah. Der, ah, da, Hans. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Boah, das is aber a Schnurf. Wo rennt die? Ah, da, der rennt vor mir vorbei, hast du das gesehen? Erneuerung der goldenen Kugel. Der macht da wen fertig. So. Jetzt nochmal eins weiter. Ui. Ich bin auch mehr auf YouTube, gell, als wie auf Twitch, grad einmal zur Info. Ja, tolle Show. Is abgestürzt, aber total. Versteh's jetzt net, aber na ja. Das geht jetzt a nimmer da. So, und das Mikro war aus, Systemabsturz, sorry. Weiß jetzt net, was da. Moment. Alter. Voll runnergefallen. Aha. Jetzt geht's aber los. Ich weiß net, was is, aber geht nimmer. Ja, das is a Käs, is das. So, wenn das net geht, is das echt a Witz. Aber regt mich auf, echt wahr. Na, ich weiß net, was da los is. A brutaler Morsch jetzt. Kannst net sagen. Funktioniert net. Ja, kein Plan. Die geht auf alle Fälle nimmer. Warum auch immer. Na, mag net. Ja, dann kann's mehr heißen. Ich würd jetzt echt ganz gern wissen, was da fehlt erst. Aber das Spiel noch mehr einschalten. Ja, die eine Kamera hat's zerlegt, die mag nimmer. Weiß ich überhaupt net, warum. Mal ausschalten. So, dann müsst grad das Spiel noch anspringen, dann war schon mal viel wieder gerettet. Aber die geht net. Keinen Plan, warum dass das Ding net geht. Also a gutes Ding, verstehst? A gute Kamera, aber das zum Anschließen, das is echt a Wissenschaft. Das is echt gscheiter, ich nemm da a andere. Das Mikro auch wieder ausgeschalten. Hab auch net drüber gelangt, dann schalt's aber selber aus. Ja, es is traurig. Mein Chat geht auch net. Perfekt. Und geht der auch net. So. Ich hab keine Ahnung. Dann mache ma halt so weiter. Soll's halt net funktionieren. Ich hab zwar noch eine. Das will ich aa mal probieren. So 0815 Kamera. Aber ich hätt halt gern mit der Canon da a bissel gearbeitet, aber vorhin hat's funktioniert. Jetzt geht's wieder nimmer. Ich muss dann USB 100 Mal umstecken und dann auf einmal geht's Signal durch, aber so mag ich net arbeiten, das is a Scheiß. Wenn ich einschalte, muss das gehen. So, jetzt bin ich wieder da, wo ich war, oder? Ja, dann noch halt mal von vorn. Vor mir schwarzer Bildschirm, alles weg. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Dann geht's wieder von vorn. Beziehungsweise dann geht's wieder, wenn du wieder einschaltest, zack. Ist wieder alles da. Goldene Kugel erhalten. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Sich nähernde Feinde erkannt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, genau, geh weg. So. Zugangsschlüssel entdeckt. Da wenn einer eine Idee hätte, wie das geht, gell? Das kann ma mir einer dann in den Chat einschreiben, weil ich keinen Plan net hab da, den Scheißdreck da. Was? So. Spielt der Bitdefender auch noch. Jetzt kann's mir dann gleich gern haben, geh wieder ins Bett, hey. So. Was haben wir da noch? Jetzt machen wir den Kontrollpunkt, weil's lustig ist. Jetzt mal voll die Kamera zerlegt. Das ist unglaublich. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Ja. Ah, den da. Machen wir den, machen wir das. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Der schießt mir da von der Weiten schon Sackel weg. Ja, dann brenn ich wieder ein wenig. Gut. Alles klar. Da triff ich den eh nicht. Wo is denn der? Da. Hab ich gsehn, oder? Oh. Agent am Boden. So. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Das is jetzt erscht aufgerumpelt, ey. Wo sin se denn? Do kemmen se. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Goldene Kugel erhalten. Was is denn den Treffer da? Gegner baut goldene Kugel zusammen. Nieder mit diesen Verbrechern! Beutel weg. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Andere Seite. Schwere Verwundung entdeckt. Agent außer Gefecht. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. So, wie lang hat's dauert? Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. So, was hammer noch? Den brauchen mer noch. Ja, das ärgert mich jetzt. Verreckt mer da gleich das ganze Ding da. Umgefallen, runnergefallen. Zuerst tust du e halbe Stund auf, dass es überhaupt geht, und dann. Das hier ist eine Warnung an die Division. Haut verdammt noch mal ab, bevor wir euch noch umlegen. Ihr habt keine Ahnung, mit wem ihr es zu tun habt. Da kommt jede Hilfe zu spät. Hurensohn! bisschen Zeit, das euch noch bleibt. Es warten eine Menge versteckte Truhen auf euch. Und die Hyenas zeigen euch, wo ihr sie findet. Zugangsschlüssel entdeckt. Na, wo war denn jetzt der? Da ist er, hat er gesagt. Vorgang angehalten. Manuelle Kontrolle erforderlich. Vorgang fortgesetzt. Manuelle Kontrolle. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Erhalt von goldener Kugel. Scheiß Auto, geh weg. Noch einer irgendwo. Na. So, jetzt haben wir dann da wieder. Weiter. Die ganze Zeit rundum rennen. Ja, wenn einer eine Idee hat, wie das funktioniert, dann kann er mir das gern schreiben. Der da, oh. Wo ist der Hund? Da ist er. Sich nähernde Feinde erkannt. Feuerfreigabe! Schieß nach hinten! Goldene Kugel fertiggestellt. Schwere Verwundung entdeckt. So. Einmal Geisel gerettet. Ziel in der Nähe. Gott sei Dank sind Sie gekommen. Ja, Gott sei Dank. So. Zivilisten in Not. Hackelt's die ganze Zeit ummetum? Jetzt gar nicht fertig mit dem Scheiß. Jetzt so schön funktioniert gut. Ziel gesichtet, Agent. Ach so, wieder auf der anderen Seite. Wo ist er? Da is emal uff en kleiner Zeher, wenn em das draufsteht. So. Ziel erwischt. Gut gemacht. Ja, schau, das hat, der nimmt keinen Schaden net. Jetzt so. Dieser. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Bissel, oh, da steht auch noch einer. Jetzt nimmer. So. Da draußen ist da noch einer. Seht euch um. Verstanden. Hallo, Flitzpiepe, du. Boah. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Zug. Ah. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Oh, das ist versteckt. Goldene Kugel fertiggestellt. So ein Sack. Agent hat goldene Kugel erhalten. Ah ja. Sind wir dann doch da wieder. Dann riech nochmal den Gürtel. Deswegen. Schwere Verwundung entdeckt. Uah. Agent am Boden. Das ist Ihr Ziel. Wo ist mein Ziel? Da oben ist auch einer. Ziel erledigt. Gute Arbeit. Wie es aussieht, haben Sie sich ein weiteres Kopfgeld verdient. Gut gemacht. Na ja, dann. Kopfgeld verdient, passt. Was haben wir denn noch das da? Schon wieder. Das sind aber die gleichen Dinger. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Sie müssen die Virustatika bergen, bevor die Black Tusk sie an einen sicheren Ort bringen. Gehen Sie durch den Krater und finden Sie den Pumpenraum. Wir haben dort Sprengsätze angebracht. Wenn Sie die zünden, sollten Sie reinkommen. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Zugangsschlüssel entdeckt. Bling. So, das brauchen mer aa net. Widder en Haufe Behälter. Verbündete Kämpfer in der Nähe. So, grüß euch, was geht jetzt do so? Nix mehr. Feind benutzt den Schild. Vorsicht mit der... Ziel wurde getroffen. Sich nähernde Feinde erkannt. Zugangsschlüssel entdeckt. Zack. Do von dene Kisten fallt oft aa mol was ganz was Guts owwe, gell? Also net vergessen, wenn ma do drunter vorbeirennt, do hängen e paar emol do. Do gibt's aa direkt e Loot-Route für die Kisten. Vielleicht aa mol für den einen oder anderen interessant. Abtrünniger Agent entdeckt. Jo, eh klar. Wo kommt jetzt der her? Feindlichen Wiederhersteller-Drohnenstock entdeckt. Feindlichen Stecher-Drohnenstock entdeckt. Feindliches Verteidigergeschütz entdeckt. Sofortige Ziel voll. Sin se jetzt weg, ja. Aber was soll denn das für e Scheiß? Okay. Hat sich ja voll rentiert. Was is noch e wenig mitnehmen do? Boah, Pipi-Pause. Wieder e bissel weiter do. So, wenn do noch Wasser. So, sollen mer jetzt do die Z aufräumen? Puh. Pathway Park hätt ich aa noch. Summit hab ich aa noch. 15 Stockwerke. Pathway Park. Dauert aa so lang, das mag ich net, das is e Scheiß. Und en Zoo, Mining Zoo. Legendär. Oh, nicht gut. Oder en Abstieg. Den schaff ich nimmer, weil ich grad noch e halbe Stund hab. Exotischer Behälter. Jetzt darf ich meine Kisten aufmachen, verdammt. So, was haben wir jetzt da alles? Ich gebe Ihnen Deckung. Haben wir da was dabei? Ja, na, nix. Gut. Ja, weiß ich net. Schauen wir nochmal. Gar nix. So viel Zeig mitschleppen da. Mal von vorn, Bibliothek. Da is einer, schau. Passt. Da war noch einer. Sehr gut. Das war's. Dann haben wir dasselbe. Boah, wenn ich ein bissel mehr aufnehmen kann, war das echt gut. Da haben wir nix. Sorry, ich muss wieder einmal sagen, gell, weil wenn ich umeinander renn und da nix krieg, dann krieg ich nix mehr unter und dann vergeht ein Haufen Scheiß, was man doch zerlegen und brauchen kann dann irgendwann einmal. So, das da. Zwidoka. Noch net? Nee, is das noch. Gebiet des Fuchses, na, schon wieder. Da is nix, na. Imperiale Dynastie. Kriegst du praktisch fünfmal so viel Kisten auch, oder was? Das is net normal, oder? Das is wirklich net normal. Do Zeich außerhaust. Jetzt bin ich schon so lang im Spiel und das Scheißding immer noch net voll. Was haben wir da noch? Den brauchen wir net. Die Ladung brauchen wir auch net haben. Kleidung? Nee, ganz normal. Na, jetzt haben wir's dann geschafft, oder? Eieiei. Oh, wieder einen erwischt. Schau, die hab ich eh noch nicht, oder? Nochmal was? Nein. Wo ist jetzt der Krampf da? Dass ich da so wenig Platz hab, das ist unglaublich. Aber ich hab alles voll. Ja, Sammler. Ja, da ist noch einer. Und da. Wo müssen wir jetzt da schon wieder hin? Das Gebiet sichern? Womit? Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebracht. Schwere Verwundung entdeckt. Goldene Kugel fertiggestellt. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Agent am Boden. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, war klar. Da war zuerst nix und dann ist auf einmal alles da. Logisch. Sicherer Bereich entdeckt. Schön, Sie zu sehen.